Hablemos sobre los ronquidos. El ronquido es un sonido producido por la obstrucción de la respiración mientras está dormido. El ronquido se produce cuando el aire que pasa por la garganta durante la respiración hace vibrar los tejidos de la garganta. Las personas que roncan tienen mayor riesgo de padecer hipertensión arterial, enfermedades cardiovasculares, accidentes cerebrovasculares. Deben de realizarse estudios adicionales para determinar si las personas roncadoras con riesgo de padecer problemas más serios realizan pausas en la respiración al roncar, lo que se le denomina apnea del sueño. Los ronquidos resultan cuando el aire no circula libremente a través de las vías respiratorias que están en la parte posterior de la boca y la nariz. Esto provoca la vibración del paladar y de la úvula, que es la parte del paladar blando, lo cual crea el ronquido. Mientras más reducida se encuentra la vía, mayor será la obstrucción y más fuerte el ronquido. Esta obstrucción de las vías respiratorias puede ser ocasionada por disminución del tono muscular en la lengua y en la garganta, amígdalas agrandadas, tejido excesivo alrededor de la garganta a causa de la obesidad, factores estructurales como un paladar blando grande, una úvula grande, deformidades de la nariz o del tabique nasal, mentón pequeño, paladar alto o hendido. El principal síntoma de los ronquidos es una respiración ruidosa mientras está dormido. Los siguientes síntomas pueden indicar que la apnea obstructiva del sueño es la causa de los ronquidos mientras está dormido: sofocación, asfixia, pausas prolongadas al respirar y despertar repentinamente. Mientras se está despierto, fatiga y ganas de dormir durante el día, letargo en funciones mentales y dolores de cabeza. En casos de ronquidos sin apnea del sueño, cambiar algún hábito puede aliviar los síntomas. Algunos casos más severos pueden requerir cirugía inclusive u otros recursos. Los cambios que pueden ayudar a detener el ronquido son: si tiene sobrepeso, adelgazar, hacer ejercicio para mejorar su tono muscular, evitar consumo de alcohol y sedantes, establezca patrones de sueño regulares. En lugar de dormir boca arriba, duerma de lado. Intente colocar una bola o pelota de tenis debajo de su espalda antes de acostarse para prevenir la postura boca arriba. Trate las causas de la congestión nasal. Levante su cabeza de la cama aproximadamente 4 pulgadas. Use almohada extra o coloque algo debajo del colchón. Durante la cirugía se puede usar un láser o un bisturí para remover el exceso de tejido que está bloqueando la vía aérea. Este tipo de cirugía también se le llama uvulopalato-faringoplastía. El tratamiento con cirugía láser requiere realizar una serie de operaciones y por lo general se reserva para los casos de ronquidos graves y con interrupción del sueño. En los casos de apnea del sueño obstructiva potencialmente mortal que no se haya resuelto mediante otros tratamientos, puede ser necesaria una traqueotomía. En este tipo de cirugía se realiza una abertura en el cuello y se inserta un pequeño tubo. Se necesitan más estudios para evaluar la eficacia de las intervenciones quirúrgicas. Para ayudar un poco con la prevención debe seguir los siguientes pasos: mantenga un peso corporal saludable, tratar los síntomas de resfriado y de alergias, evitar tomar alcohol o sedantes varias horas antes de irse a dormir, por lo menos un par de horas, y trate de dormir de lado. La información contenida en este video no pretende sustituir la visita de un médico, quien será quien determine el mejor tratamiento para cualquier padecimiento.